Құрметті көкпар сүйер әлеумет, 2022 жылдың 29 қаңтар күні әкеміз Саттарұлы Жақсыбек пен бауырымыз Жақсыбекұлы Болатты еске алу және де перзенттеріме көпшіліктен баталу көкпар тойына шақырамыз. Қаңтар айының 29 жұлдызы күні сағат 11:00-де Қоңырат ауылында өз үйінде ас беріледі. Көкпар өркенет ауылында сағат 14:00-де басталады. Көкпар беруші Саттаров Талғат Жақсыбекұлы. Ақтан түспе, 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 ақтан